Malawi today. Mbuyomu takhala tikukuwuzani zokhuzana ndi njanji. Tinkanena kuti mbali imene inamalizidwa ndi ya Mozambique ndipo ife sitikuyenera kusangalala chifukwa mbali ya ife sitinamalize. Nde mzimayi uyu wamusukuluza Daniel Fan kwambiri chifukwa cha nyimbo yake imene amakamba nkhani yokhuzana ndi njanji kuti lero tikunyadira boma la MCP chifukwa choti yatimangira njanji. Iye yutu wamusukuluza kwambiri, wamusukuluza kwa basi chifukwa wafika stage yonena kuti iweyo usazichitise manyazi, ndipo ngati usakuziwa information kuli bwino uzifufuza kaye. Tate ndimumve na kuti banja. Mama ine janondembo Dani kuno mama ine Dani uchinalongani njikani ba Dani njanje onalongawe ndipyo ya Mozambique ipi nalongawe agumwe anyandale munadiyankulisa kuiba ando andale mudiyankulisa kuiba kwambiri enave mudirowesa mzinto zoti siti kumafuna Dani njanji kuzoti ndi Mozambique koma nifojani ufuna uzibebelese koma tiru inano ra Mozambique mangambali yao ife timangambali yathu Mozambique mbali yao anamanga in the delivery ife mukunduza ndrama zose zija zimachulidwa zija. It was just for Villanova kufika pamalanga pa boda. Please mukamajiet I know nthawi ino madist mugwisidwa ntchito kwambiri azikuuzani zenizeni zili background. Ineyo ndayankhira fani ni mwana wa Shirevale ndi issue ya njanji inayankhulapo pano kunena kuti njanji muzile na chilungamo si yathu iya ndi ya Mozambique and we cannot celebrate about it. Bwana Dani mina ndikuuze njonchi njanji even pasanje baboma sinafike iyayi even mwambenje sinafike iyayi ife njanji ngadana Shirevale yomwe timadziwa ife imachoka pamalaka paja ukafika mulimbi. Now my question to you my brother, since you have mentioned it, njanji kuchoka pamalaka ukafika kulimbi iyamba lichi fa project inaipa inyamgaliti komanso ndrama zake zikhala zina kapena zomwezi zimalembedwa timazona malipoti usholo amene mfusire fuso langa ife kwathu kunsewu ndodwala kale ndipo khani yasewo timayinira pali bridge yomwe ili ya misofo bridge imene ndi yodwala kopya yokufa ndikhulupirira kuti anthu mwadapita Shirevale kwadayiona kuti bridge ili mwakayakaya nda bridge imene jayo madusa zima interest za ilofu bridge imene jayo kumadusa zima galimoto zikuzikulu zomwe zimanyamula ng'ombe ndekuli ife minibus maambulance amadusa pati. This bridge is not fit for the heavy goods matankala azidusa pompo. Bridge pano anyeza nyingwa kunena kale kuti kubwera fuso langa kumati zizika bwanji komanso njanje iyi tiuzeni chilungamo kuti njanje iyi mathera ke ndi pamalaka pa mafuta azitengedwa pamalaka tisamazunguzane eti tisamakhenga tikulimbana kapena kuti tizonesana kuti unake ndi wabodza. Come open ifeyo njanje ndrama zoti manena zija or just draft it for us. Ndrama zija ndizi tapanga zakuti ndipo final yake ndi pamalaka kone ne fuso langa ili asimple kuti Dani iweyo kumalaka unapitako mama kan shimana ndamese utika mama pita ukaona njanjija unaona kuti project yake inathira pati pena pake tikayankhula sena fe timonika ngati olongola koma ndife tatopa ndi zinthu ngati zizi ndikuyankhula nkhani ya njanji ifa chani
ndikutengereni mbuyo kunasegulidwa doko ya sanje yomwe pano anthu adasandusira komwera mowa. Ngati njanji sipushidwa kuti itheke ipoteraso ngati doko ya sanjicha nsanje potecha chifukwa tidauzidwa kunena kuti stima ili Mozambique. Leronso njanjicha yatheraso muti Mozambique ife kuti tenga kupusa kwambiri anthu akuchite variety sichoncho matona kupupwa eti kapena tinene bwanji vinthu vyanu imwanyiya kuimba mungafuna kuimba ine jinangadwe wina ni mvepo nthakuchowa pinthu petu kwathu libe unachilega iwe mwandijaira maka njanji dafike daina pabangu apene nyenye kufamba kofewa kupiko tikuthunyika kwenda muji tikuvutika chita mabizinesi ngama anthu andale ndimochimwisa kwa basi ndino anthu ochimwisa namese ya munthu kuntikanisa ndebadhani upeze nthawi unke muji ukapionembo ndiwe mwina unatipanga ndiwe bwinobwino kuti njanje nenjibi unalonga iwe ya Malawi ya Mozambique komanso mutipange kuti njanji inaenda lini kubuka pamalaka ukafika bangula dinyoyo zaje ziti zonthozoka pena zina ujira basi ujira pinthu kuti kulibe